Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Maniitsup eqqaani Alcoap aluminiumik aatsitsiviliornissaagaluaq piffissami aalajangigaanngitsumi kinguartinneqarpoq. Alcoap Maniitsup eqqaanut soqutiginninnera aatsaat taama annikitsigaaq. Alcoami Maniitsup eqqaani aluminiumik aatsitsivissualiornissaa ukiuni tulliuttuni piviusunngorsinnaanngilaq. Aluminiumik niuerneq aammalu tunisassiorneq ullumikkut takutinneqartutut imaasiallaannaq ilorraap tungaanut sangutinneqarsinnaanngitsoq. Alcoallu aatsitsiviliornerup saniatigut erngup nukiganik nukissiorfiliornissani aamma kinguartikkallarpaa. Inuussutissarsiutinut sulisoqarnermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen aamma Alcoa sinnerlugu aallartitat ippassaq Maniitsumi innuttaasunik ataatsimiisitsinermi aluminiup akiisa appasippallaarneri peqqutaasut nassuiaatigaat. Ima ittumilli erngup nukiganik nukissiuteqalernissaq anguniarlugu Naalakkersuisut suliffeqarfinnik allanik aningaasaliisinnaasunik ujaasisinnaanerat maanna isumaqatiginninniutigineqalerpoq. Taamatullu Maniitsup eqqaaniittut tasersuit marluk Alcoap atugassaralui suliffeqarfinnut allanut nukissiorfiliorfigineqarsinnaanerat ammaanneqarlutik. Erngup nukiganik nukiliorfissanik periarfissat allanik ujartuiffigineqarnissaannut ammaassinerput isumaqarpunga ajoriinnarneqarsinnaanngitsoq, tassami uninnganerminngaanniit allanik periarfissanik ujartuinissatsinnut taamatut ilassuteqartitsinerput taanna alloriarneruvoq. Aluminiumik aatsitsiviliornissamut atatillugu kinguartitsisoqarmat tamanna innuttaasut ilaannit pakatsissutigineqarpoq. Isumaqatigiissullu taanna 2007-imi. Kinguartitsineq innuttaasut ilaannit pakatsissutigineqarpoq. Pakatsissutigivara soorunami. Aamma isumaqarpunga uani massakkut ukiuni marlunni sivitsuinerit, uanga imatut paasivara tassa suliaq unittoq. Sapinngisamillu nunaqavissunik. Innuttaasummi ilaat utaqqigatakkaluarput. Qulartitsiartulerpoq uannut. Pissutigalugu ukiorpaalunngorput massakkut. Ukiut arfineq-pingasunngorput. Taamani isumaqatigiinniarnerit ingerlallutik. Alcoa isumalluutigiinnarnagu allatigut qanoq periarfissaqassanerluta ujartuisinnaanngorpugut. Tusagassiuutitigut una pissutiginerullugu silarsuarmi aluminium akiata appasippallaarujussuarnera tunngavigalugu taamatut kinguartitsisoqaqqimmat. Back in 2007, the price. Naammaggittartoqarnissaalu borgmesterimik kissaatigineqarpoq. Kisianni Alcoa suli maannamut Maniitsumut atatillugu periarfissaqarnerarpoq, taannartaalu isumaqarpunga naammagittarluta utaqqeqqaalaartariaqassagipput. Isertuutissanngilarput taarsiuminaatsorujussuussaaq taamak. Aalisarneq eqqarsaatigissanngikkaanik namaani qujanartumik fabrikki erinallallualeqqinnikuuvoq. Kisianni suliffissaaleqisut eqqarsaatigaanni taanna naammaqqajanngilaq. Toqqaannartumik Skype-ikkut Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen attaveqarfigaarput. Hermann Berthelsen, innuttasi ernumapput, paasilluarsinnaavisigit? Suu, taamatut aamma uagut isumaqarluinnarpugut tassa ukiut arlalissuit taamatut neriuuteqarluta pisimagaluarpugut, taavalu assigiinngitsorpassuartigut suleqataalluta piumasaqaatit uagutsinnut tunniunneqartartut assigiinngitsutigut innuttaasut akuutinneqarneranut tunngasut allallu peqataaffigisimavugut. Taamaammat ajuusaartorujussuuvugut aammalu pakatsilluta neriussimagaluaratta ippassaq oqariartuutigineqartoq nuannersuussasoq tamatsinnut, kisianni ajoraluartumik taamaanngilaq. Kinguartitsineq tamanna qanoq sunniuteqassava? Tassa uniffigiinnassanngilarput kinguartitsineq, isumaqarpunga inuussutissarsiutitigut allatigut soorlu Naalakkersuisut oqariartuutigisaat tassa tasersuit timaatunngitsinniittut arlaatigut atorneqarsinnaaneranut ammaassisoqartariaqarpoq. Taamaalilluni ineriartortitsineq kommunitsinni nunatsinniilumi taakku nukiit tassaniittut atorlugit periarfissarsiorneqartariaqarmat. Ukiorpassuit utaqqeqqissinnaanngilagut nukiit pigaagut taakku atortigit nunatta inuussutissarsiutitigut pitsaanerulersumik ingerlanneqarsinnaanissaa anguniarlugu. Tassa naammattartoqarnissaa aamma kaammattuutigivat, kaammattuinerit sivittuuttoornissaa ernumananngila? Tassa soorunami neriuttuaannassaagut inuunitsinni neriuppugut, aluminium nunarsuarmi aluminium akigitinneqartoq soorunami qaffassasoq. Kisianni taanna qaffarnissaq utaqqerusaaginnassanngilarput. Taamaammat una inuussutissarsiutinik allanik Naalakkersuisut peqatigalugit nukiup atorneqarsinnaanerata ammaaffigineqarnissaa taanna pigipput. Soorunami neriuppugut, aamma Alcoa arlaatigut suliniuteqarumaartoq taamaalilluni taannartaa neriunnartoqalaarsinnaanera, ammaffigilaartariaqarparput. Naak oqariartuutigineqartut tusarlugit taamaanngikkaluartoq. Kisianni tassunga unittoqaannassanngilaq. Immaqa Hermann Berthelsen, alloriarnerup tullia sunaassava? Tassa alloriarnerup tullerilluinnaqqissaarpaa Naalakkersuisullu oqaloqatigiittariaqartugut inuussutissarsiutaasinnaasunik nukiit taakku atorlugit ujarlerneranni aamma Qeqqata Kommunianinngaanniit uagut peqataasariaqaratta. Aamma maluginiarneqartariaqarami Alcoamut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut malillugu, pinngitsoorani aamma Qeqqata Kommunia suleqataasariaqarpoq. Taamaalilluni taanna pinngitsoornikoq suliffeqarfinnut allanut isumaqatiginniartoqalissappat neriuppunga aamma Naalakkersuisut tassani ilaatikkumaaraatigut taamaalilluta pingasoqiusamik isumaqatiginniarnerit ingerlassinnaaniassammata. Uagummi kommunitsinni pisut aamma peqataaffigerusuppagut, aalajangeeqataaffigerusuppagut kommunitsinnut pitsaanerpaamik angusaqarnissaq anguniarlugu. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat marluk Kujataanut nuuttussanngornertik peqqutigalugu ilaasortaajunnaarput. Pineqartut tassaapput Monika Dorph aamma Naja Lund. Taakku taarserlugit Siumumeersoq Ingvar Motzfeldt kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorpoq. Inuit Ataqatigiinneersoq Charlotte Ludvigsen Naja Lundip taartissaatut toqqarneqartoq. Cigarettikut puukut allallu eqqagassat takussaajuartarput. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersuumiit iliuuseqarfiginiarneqalerpoq. Eqqaavi takulikinnerulissapput biilit uninngasarfiini qaqqittarfiillu isikkivigisut ilaatigut eqqaavilersorneqassapput. Eqqaaviit cigarettit kimmivikuinullu eqqaaviit ersarinnerusut takusalernissaat qilanaaraarput. Qanittumut ornikkuminarnerusumullu eqqagassat annertuut annikinnerusullu eqqortumut iginnissaanut periarfissaqalissaaq. Kommunalbestyrelsimi isumaginninnermut, suliffeqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititap siulittaasua Malene Lynge taama ilaatigut oqarpoq. Kilisaamiinnuttat aalakkuttut ineqarfissat ipeqartut nerisassallu naammaginanngilluinnartut Halibut Greenland Pelagic ApS-ip kilisaat avaleraasartorniut attartugaani inuttatut sulisimasut pissutsit aalassaatigai allaallu innaragami kaattarsimalluni oqaluttuarpoq. Kilisaammi russinnit pigineqartumi avaleraasartoorniareerluni aalassaqqavoq. Inuttatsinnit immaqa maaliinnangaarami kanneqarsimanngitsoq. Tassanngaanniit tujormini aallarpoq. Kilisaammi inuttaasuni 86-iusuni kalaallit arfinillit Greenland Halibut Pelagic ApS aqqutigalugu aasaq sulilersinneqarput. Kilisaammilu pissutsit aalassaat ineqarput. Naamik inuttat amaartarput, amaarlutik sulisarput. Maanngaanniit fabrikkimi quisarput, qisortarput, asaani ajorput, silittorujussuuvoq, peqqinnarnani suliffissut. Soorunalimi tamanna pissusissisamisuunngilaq. Arlaannaatigulluunniit taamaaliortoqarsimassappat. Greenland Halibut Pelagic ApS avaleraasartoorniarnissamut ukioq manna 4285 tonsinit pisassinneqarpoq. Avaleraasartoorniarnissamullu kilisaateqannginnamik Atlantic Shipping A/S aqqutigalugu russit kilisaataannik attartorput. Taamaammallu. Ulluinnarni ingerlatsineq umiarsuup iluani pisut. Tunisassiornermullu attuumassuteqartut russit 100 procentimik akisussaaffik paarivaat. Inuttap kilisaammi pissutsit naammagilerlugit assit uku assilivai. Radioavisimullu oqaluttuarpoq nerisassat amerlassusai inuttanut naammanngitsut sassaalliutigineqartarsimasut. Iluamik nerisartinneqarnata kaaruusaannginnavittarluta. Taava perlerluta innartariaqartarluta. Siunissamilu kilisaammik avaleraasartoorniarnissamut isumaqatigiissuteqannginnermi kilisaat suliffeqarfimminniit takusarneqaqqaartassasoq Erik Sivertsenip neriorsuutigaa. Nalilersuinerillu ingerlanneqassasut oqaatigalugu. Tassa ukioq manna inuttarititatta nalilersuinerat tusaallutigu aamma pisariaqartilersimavarput ukioq manna iliuuserisatsinninngaanniit allaanerusumik iliuuseqartariaqarluta. Pisassat suli 600 tonsit aalisarneqanngikkaluartut halibutip sulinissamut isumaqatigiissuteqarfigisimasai ullumi sisamanngornermi Kulusummut niuneqarput. Aalisagaarunneralu umiarsuaatileqatigiiffimmit tunngavilersuutigineqartoq Erik Sivertsenip nassuiaatigaa. Quttappakka nunamut niummata taamatut oqarta. Aamma angerlarusunnissaa taanna naatsorsuutigisinnaavara. Inatsisartunut qineqqusaarutigineqarsimaqisoq tassa sumiiffinni assigiinngitsuni mittarfiliortiternissat aningaasanut inatsisissatut siunnersuut malissagaanni aatsaat 2019-ip kingorna pisinnaasut atuarneqarsinnaavoq. Tamanna illuatungiliuttunit tupaallaatigineqarpoq. Imatut paasivara isumaqatigiiffiusumik mittarfiliortoqannginnissaa siunnersuutigineqarpoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut qimerlualaaraani mittarfiliortiternissanut aningaasanik atorneqartussanik 2020 tungaanut immikkoortitsisoqarsimanngitsoq atuarneqarsinnaavoq. Taamaalilluni aningaasanik inatsimmiinngikkunik tassa sanaartorneqarnavianngillat. Misissuuneq kisimi ingerlanneqareersoq taanna aningaasaliiffigeqqiinnarsimasoq. Mittarfiliortiternissanullu misissuinissanut 60 millioner koruuninik 2019-ip tungaanut atorneqartussanik Naalakkersuisut immikkoortitsipput. Taanna tupaallannarpoq. Qineqqusaarnermi assut taakarineqarnikuuvoq aammalu innuttaasorparujussuuvoq qularutiginngilara qinersinermini taanna aallaavigisorujussuugaat. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerpata siunissami mittarfiliassatut siunnersuutit uku qaqinneqassapput. Nerlerit Inaat Ittoqqortoormiunut nuunneqarnerani mittarfiliorneq. Tasiilami, Qaqortumi, Nuummilu mittarfiliorneq, Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaa, Kangerlussuarmi mittarfik ullutsinnut naleqquttunngortinneqarnissaa. Taakkuli tamarmik qanoq aningaasanik naleqassanersut qaqugulu piviusunngortinneqarniarnersut allanneqarsimanngilaq. Taamaammat ila milliardilikkaanni atuinissamut siunnerfeqaraanni. Taava pilersaarutinik aamma malitseqartariaqarpoq ineriikkanik. Taannalu piunngilaq. Mittarfiliortiternissat aningaasaliiffigineqarsimannginneri pillugit Naalakkersuisuniit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Taamaattorli Naalakkersuisut siulittaasuat qulaarpaa januaarip naanerani aallakaatinneqarnerani mittarfiit qanoq aningaasalersorneqarniarneri pillugit aperiganni ima akivoq. Tassa avataaninngaanniit aningaasalersorneq periarfissatut ujartorparput. Saniatigut aamma mittarfiit pioreersut aningaasaliissutut selskabimik pilersitsilluta tassani aningaasaliinertut isigineqassapput taakkua naleqarmatami taakkua pigisagut taava avataaninngaanniit aningaasaliiniartut orniginarnerutissavaat aamma tamakkua. Nunap assingi. Kalaallit Nunaannik ullumikkut piviusumik takutitsinngitsut taamaatinneqassapput. GeoDataStyrelsenip ukiut tulliuttut marluk ingerlaneranni nunamik 82.000 kvadratkilometerit missaannik angitigisumik, Danmarkip aappaata affaanik angitigisumik uuttuiniarnerani tamanna eqqarsaataavoq. Isumaqatigiissutissaq upernaaq saqqummiunneqarpoq. Taannalu marlunngornermi dansk nukissiornermut sila pissusaanut pilersuinermullu ministeriata Lars Christian Lilleholdtip tikeraarnerani pisortatigoortumik atsiorneqassalluni. Nutaamik nunamik assiliorneq qarasaasiatigut pissaaq. Ilaatigut GPS aamma qaammataasaq atorlugu uuttuinerit iluaqutigineqassallutik. Tamassuminnga angusat Kalaallit Nunaanni nunap immikkoortui sermeerunnikut nutaanik nunap assiliorneqassanersut nalilersornerini ilaatigut atorneqassapput. Aningaasaateqarfiit marluk tassaasut Mærsk A.P. Møller aamma Hustru Kirstine McKean Møllers Fond suliniummut katillugit 15 million koruuninik tunissuteqartuupput. Ulloq aggustip 23-ani sapaatip unnuaani Nuummi Royal Greenlandip aalisakkerivia tillinniarfigineqarpoq. Mattak 20 kilo aamma suusit poortat sisamat tillinniat tillippaat. Royal Greenland taama nalunaaruteqarpoq. Tillinniarneq sapaatip unnuaani pivoq. Tillinniat igalaaq kuupiimik pussugummillu qimaannarneqarsimasunik aserorsimavaat. Nioqqutissat taakku inimi tassanerpiamiissimaneri tillinniat qularnanngitsumik ilisimasimavaat. True North Gems nunatsinni suliffeqarfimmit Greenland Venturemit aningaasaliiffigineqarmat True North Gemsip kalaallinit piginneqataaffigineqarnera annertusiallappoq. Greenland Venture 26 million koruunit naligiinnut True North Gemsimut piginneqatigiissummik pisimmat kalaallit rubinisiorfissami Aappaluttumiittumi pisinnaasinnaanermut akuersissummik piginneqataalerput. Greenland Venturep True North Gemsimut piginneqataalerneranut suna pissutaasimanersoq Greenland Venturemeersoq Karin Thorsen aperigatsinni ima akivoq. Tassa sulinitsinnut atatillugu imaluunniit suliatsinnut atatillugu pilersaarutinik aningaasaliisarpugut takusinnaagaangatsigu iluanaarutigisinnaallutigit aammalu ingerlalluarsinnaasut. Taamatorluinnaq nalilersuilluta aamma uunga taamatut aningaasaliivugut. Qanoq neriuuteqarpisi taamatut aningaasaliisoqarneratigut? Tassa soorunalimi oqaloqatigiinnerit ullormiit ullormut pinikuunngillat, sivisuumik ingerlanikuupput. Aamma takusinnaasagut malillugit iluanaarutigilluarsinnaallutigu nalileratsigu taamatut aningaasaliivugut. Taakkua pingaarnertut isiginiariarlugit soorunalimi aamma inuiaqatigiinnut sunniutissaa, kalaallit aamma piginneqataalernerat, taavalu aamma suliniup taassuma aallartinnerani suliffiit pilersinneqarsimasut siunissamilu amerlanerulerlutik aamma pilersinneqartussat. Tassa taamatut aningaasaleeqataanissinnut qularsimanngilasi aningaasaleeqataanissamut? Tassa taamaappoq, qularnikuunngilagut. Qanoq pingaaruteqartigiva massakkut taamatut aningaasaliinersi? Tassa oqareernittut naatsorsuutigilluinnarparput agguagarsiatigut aningaasarsiutigiumaarlutigu. Taakkualu aningaasarsiutigut aamma siunissami pilersaarutinut allanut atorneqarnissaat taanna qularutigineqassanngilaq. Karen Thorsen, qujanaq takkukkavit. Kinguaassiuutitigut nappaat tunillaassuuttartoq syfilis nunatsinni atugaaleqaluttuinnarpoq. Assersuutigalugu nuna tamakkerlugu 2010-mi syfilisimik tunillanneqarsimasunik naammattuisoqarsimanngikkaluarpoq. Ukiullu tulliuttut syfilisimik tunillatsittartut amerliartuinnavissimasut kisitsisini uani takusinnaavarput. Siorna amerlanerpaallutik tunillatsissimasut 52 paasineqaramik. Ukioq mannalu maannakkumut tunillanneqarsimasut 17 paasineqareerput. Syfilisimillu tunillatsittartut amerliartuinnarmata nappaatip kinguaassiuutitigut tunillaassuuttartup nunatsinni siaruakkiartupiloornissaa nakorsanit aarleqqutigineqalerpoq. Ilisimatitsissutigissavarput syfilisi pillugu ilanngutassiami assit sakkortusinnaammata. Nunatsinni peqqissaavinni nappaatipiluk ima kinguneqarsinnaasoq takussaagaluttuinnarpoq. Nakorsallu ernumapput. Det ligner begyndelsen på en epidemi. Nappaatip siaruariartupiluulernissaanut aallaqqaataasinnaasutut isikkoqarsinnaavoq. Tamannali soorunami neriuutiginngilarput. Syfilisip bakteria atoqatigiinnikkut tuniluuttarpoq. Tunillatsinnermiit sapaatip akunneri marluk sisamalluunniit qaangiukkaangata timimi iki ammartilertarluni. Aaversillunilu tunillatsissimanerluni paasineqarsinnaasarpoq. Syfilis ukiut tallimat 20-t katsorsarneqarani nappaatigisimagaanni qaratsamut sianiutinullu innarliisinnaasarpoq. Allaat puigortunngornermik kinguneqarsinnaasarluni. Det typiske symptom er jo, at man Nappaammut ersiutaasut takussaanerit ilagaat kinguaassiuutitigut ikeqalerluni ammarternerit. Imaluunniit atoqatigiinnermi syfiliseqarfiusut attorsimagaanni soorlu aamma qanikkut ikeqalertoqarsinnaavoq. Nakorsat Michael Pedersen, Gert Muldvad aamma Nadja Albertsenip syfilis pillugu nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq tunillatsittut agguaqatigiissillugu 27-nik ukioqartut. Og vi håber sådan en offentlig Neriuutigaarput illersuuteqarnani atoqateqartarnerup qanoq pinaveersaartissinnaanera oqallisaalissasoq aammali eqqarsalersutsissasoq. Syfilis katsorsarneqanngitsoq ukiut arlallit qaangiunneranni imaannaanngitsumik ajoqusiinermigut saqqummertarpoq. Soorlu amermi, saanerni, qaratsami taqqanilu. Naak atoqateqarnermi usuup puuanik illersuuteqarsimagaluarluni syfilisimik tunillatsittoqarsinnaavoq. Taamaammallu. Og så skal man undgå at have sex sammen med andre, der har syfilis. Syfilisimik nappaateqartut atoqatiginereersaarneqassapput, soorlu amikkut anillanneqartarput, tinupasoqarlutik ikeqerlutillu. Tassami usuup puuoqarluniluunniit atoqatigiinnermi tuniluussinnaasarmat. Nuummi, Qasigiannguani, Ilulissani, Sisimiuni, Tasiilami, Uummannami Upernavimmilu siorna, tassa 2014-imi syfilisimik nappaateqartoqartoq paasineqarpoq. Nappaamullu syfilisimut nappaatinullu allanut illersorniarlutik inuusuttut ukuninnga, tassa usuup puuinik, atortarnersut paasiniaavigaagut. Oqaloqatigisattali amerlanerpaartaasa atoqateqalernermi usuup puua ilaatiguinnaq atortarpaat. Inuusuttut atoqatigiilernermi ukuninnga atortarnersut aperaagut. Ilaannikkut. Nogle gange, men Ilaatigut, maannali qaammatit qulinngulersuni aappaqarama, naamik, aappaqanngikkallarama atorusunnerusarpara. Usuup puua aamma implanuuneqarpoq. Nappaatinulli illersuusernerusannginneq arlalinnik peqquteqartinneqarpoq. Naa. Qaqutiga. Sooruna? Aappaqarama. Iluarivallaannginnakku. Usuup puui ataasiakkaat peqqinnissaqarfimmit tikisinneqartartut ukiumut 300.000-it missaanniipput. Taakkuli ilaatiguinnaq atorneqartarput. Nuliara apeqqutaavoq qanoq tassami. Apeqqutaasarpoq aap ilaannikkut. Aammali nappaatinut illersuutitut atorneqartarput. Ja, aamma nappaatit pinerullugit. Fordi det beskytter. Arnap ilua nappaatipalaanut illersortarmagu. Ja. Usuup puuatali atornerani nappaatinut ilaatigut illersuisanngitsoq inuusuttut ilaat isumaqarput. Fordi det er bare et stykke. Ilami illersuutaaniartoq saatsuarannguuvoq, aammalu nappaatit ilaatigut pinngitsoortinneqarsinnaasanngillat. Usuup puuatali atornerani nappaatit sorliit ingalassimaneqarsinnaanersut inuusuttut eqqummaariffiginerulersimavaat. Nappaatinik assigiinngitsunik amerlasuut. Tamaasa, ima putunngikkuni. Immaqa tamaasa, klamydia, gonorré assigisaat tamaasa. Allamullu, Kalaallit Nunaanni nipisat nungusaataanngitsumik aalisarneqartarnerat akuerisaasumik MSC-mik ilisarnaasersorneqartalerput. Nunatta kitaata sineriaani nipisat pisarineqartut MSC-mik ilisarnaasersorneqarnissaat ukiut marluk sulissutigineqareersorlu Det Norske Veteritasimit MSC-mik ilisarnaasersuisalerneq akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni nipisat MSC-mik ilisarnaatillit nungusaataanngitsumik aalisarneqartartutut tunisassiarineqalerput. Tassa nuannarutissaavoq tamakkiisumik. Sinerissap qanittuani aalisartuusugut toqqaannartumik tunisassiavut avammut niuerutigineqartarput. Taakkulu pisisartuninngaanniit aarlerinarunnaarpoq. Immiussiap eqqunneqarneratigut nipigissuaat killilersuiffigisaavallaanngitsumik immaqa aporfissaqannginnerusumik avammut niuerutigineqalernissaat uatsinnut pingaarutilerujussuuvoq. Uatsinnullu aalisartunut tamanna toqqissisimalluta aalisarnissatsinnik aamma kinguneqassaaq. Qitinnerullu silarsuaanut qitinnermik takutitsisoqaqqammerpoq piareersartoqarneranilu norskit sisamat kalaallillu marluk qitittut alakkarterpagut. Misilitassat kingulliit misileraaleruttorpaat. Ja, tassa pissangaqaanga inuusuttortaata aamma takutitsinissaa tassa pissanganeruara, ingerlalluassamarpoq. Qitinnermik sammisaqarneq sisamanngormat Katuami aallartinneqartoq inunnit ornigarneqarluarsimavoq. Meeqqat inuusuttullu inersimasullu 220 missaanni peqataasimapput. Tassa arfinilinninngaanniit ukiullit, taava angajulliit, inersimasut 40, 50 missaanni ukioqarsimapput. Qitinnermik sungiusaasuusut avannaanut ingerlaqqinnginnerminni Nuummi naggataarlutik takutitsiniarput. Tassa eksamenerput tassa pissanganaqaaq. Qilanaarpunga assorujuk. Neriuppunga inunnut arlalinnik takkuttaqarpunga. Isiginnaariit qiteriaatsimik assigiinngitsunik aliikkusersorneqartassapput. Sammivoq balletti, moderne, jazz, taavalu hiphopi. Taava aamma cha-cha-cha, cha-cha-cha salsalu. Taavalu aamma uaajerneq. Qitittartut aqagu ingerlaqqissapput. Aamma angalanissatsinni qilanaarsuarpugut, tikitassagut Aasiaat, Kangaatsiaq, Paamiut qilanaarpugut assorsuaq. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.